zenn ki mo ti toultan pasione dan lemetie. Dan lemetie ki mo papa li'nn amenn mwa, dan lemetie de tourner, ki'nn fer mwa dekouver lemetie tourner, parski mo papa ti enn sef mekanisien bato, de navir. Li ti frekant boukou bann latelie tourner a so lepok, e telman mo ti ena 11 an a lepok la, li ti trouve mo pli kontan lemetie ke a lekol. E laz 12 an, li'nn trouve ki mo pa pe kapav tenir lekol, be rant dan lemetie vit. Aprann lemetie. Kan mo finn rant dan sa metie la, toutakou mo trouve, mo dir, be, se enn metie ki mo'nn kontan, mo'nn amoure de sa metie la. E mo dir mwa mem ki lezour ki mo konn sa metie la, mo vinn enn zouvriye, mo pou ouver mo latelie. Donk, mo santi mwa, koumadir, inn pasione e mo koumans reve. Pou et fran, mo koumans reve. Mo koumans reve pou nou pei. O fil de tan ki nou pe travay, biensir, nou pa bliye dur labeur, avek boukou sakrifis, klian pa pey nou, klian servi nou, dimoun exploat nou, me kanmem sa, nou gagn pasians ki bizin, nou pa'nn dekouraze. Nou finn toultan gard sa bon motivasion pou napa dekouraze, parski ena moman, ena leprev amenn nou pou dekouraze. Dir, be, pa lapenn kontigne. Vomie mo al travay dan enn garaz ou dan enn lantrepriz. Me mo'nn prefer gard lavizion ki mo ti ena pou ki enn zour mo kapav ouver enn gran lantrepriz, kan mo pou devlope. Pa enn ti lantrepriz, enn gran lantrepriz. E kan nou'nn demare, nou'nn koumans repar bisiklet, motosiklet, loto, wi, loto, kamion, e nou ranz inpe lakaz dimoun, baraz, dortwar, leskalie, lafnet. Hein? Sel. Sel, demare sel. Latelie dan ti garaz. 12 par 12. 12 par 12. E wi, o debi, se an tol. Wi, wi, biensir, lakaz Bordeaux. Demare dan letan vreman difisil. E an demaran avek enn sel masinn e de arpantie. Be, o fil de tan ki mo'nn travay, e kan mo finn rankont mo lepouz, Joyce, lerla nou deside pou inkorpore, pou fer nou ti latelie, arete res enn artizan e devenir enn antreprener, nou kapav pran bann zouvriye pou espann nou lantrepriz. Nou pas de sis personn, sis ouvriye ki ti pe travay a lepok, a 24 anplwaye enn sel kou. Parski nou pe santi ena demann. Pandan ki nou pe travay, kom nou kapav dir dan larezion de Port-Louis, nou pe travay e nou zwenn enn koup franse. Enn koup franse ki apel Jean-Pierre Barry e Chantal Barry. Pandan ki zot vinn apros ver mwa, zot donn mwa enn kiksoz pou fer pou zot personel. E nou finn retrouv nou, koumadir, dan lamem istwar kom vizioner. E sa finn amenn enn relasion tre for. E an fezan, alon dir, partaze plizier, alon dir, lexperyans, e le koup finn vreman trouve ki mo pa enn tip ki mo ti pe badinn badine la. Zot trouve ki mo bizin zot soutien e ki mo finn permet zot kapav rant ansam avek mwa kom enn ed, kom enn ed dan plizier domenn, e ki mintnan, kan nou elarzi larelasion avek set koup Barry, be la nou trouve ki nou pe kapav avans boukou pli vit ankor. Nou finn trouv bon pou nou deside pou nou aste nou prop terin e ramenn nou batiman. Se la ki nou pe prezant lazonn Riche Terre. Sa, siperfisi sa terin la, sa siperfisi? 1 arpan. E le batiman, konbien? E le batiman, li fer apepre, alon dir, Le batiman bizin ena anviron, omwin, personelman, bizin ena 24 000 met kare. Mo pou prepar mo lantrepriz pou mo kapav rant dan aeronotik. Ena enn gran demann. Lezour ki mo tous enn premie prodiksion pou Airbus ou pou Boeing, be, li pou sapo a Lil Moris.